Halo guys, welcome to Dead Room. Nah, jadi saya sekarang akan uji nyali di rumah kosong ya guys ya. Nah, rumah kosongnya itu tepat di depan saya ya. Saya sama berdua teman saya nih. Berdua teman aja. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, yuk let's go, kita mulai. Oke guys. Yuk, sebentar. Ada suara teman-teman. Oke, sorry. Kayak gitu teman-teman. Kita challenge nih teman-teman ya. Ya sudah enggak tak berapa ini berapa tahun? Ya sudah jam 12 nih guys. Ya malam betul ya. Masih aman sih. Ini rumahnya teman saya guys ya, namanya Faras. Seharusnya dia juga ada di sini nih, tapi ke rumah neneknya dia nih. Rumah neneknya dia nih, nggak tempat janji nih dia nih. Rumah neneknya dia. Habis papar sering juga sini. Ini sudah biasa. Kita di daerah Samboja ini letaknya, di daerah Samboja. Rumahnya dekat sih. Gudang ada polis lain begini. Polis lain begitu ya guys ya. Kita jangan tahu guys. Kita dekatin aja lah kameranya. Di sini juga udah banyak sih kejadian. Sekarang coba lah. Ramainya semua binatang.
teman saya guys, itu masih saudara, udah lama asli sini, dia asli Kalimantan guys. Kami pindahan. Suara apa itu guys? Oh, wah, kayak yang orang geser. Coba cek. Wah ini nih, kok nggak betul nih? Kayak ada yang geser deh. Sedikit nah gitu. Lo pikir gitu doang. Gitu terus. Tenang, kita masih kuat. Berkarya, mantap memang. Kita kasih ginian dulu ini kan, karena gabut kan. Di sini kiraan sudah jam 12 lebih lah. Lihatnya lilin ini bergerak sendiri tuh. Sumpah ini yang gerakin, sumpah ini. Ada tuh kalian nggak percaya, datang aja. Bentar lagi, kurang 1 menit lagi guys, sampai sejam nih. Mungkin nanti video ini akan saya potong-potong kalau yang udah penting. Bentar lagi guys, ya teman-teman nih. Aslinya saya ini gamer guys, tapi ya gabut aja gitu loh kan, mantap. Oke, sudah 1 jam, challenge ini berhasil. Yoi bro, yoi ya, ya guys. Mungkin segini aja, sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.